Bu Bos, Bu Bos, minta soto mie 3 di Jalan Kenanga tuh. Wah, gimana nggak kurang hebatnya nih pelayan. Inovasi baru. Oh, kita delivery juga sih ya? Delivery ya. Iya, tukang gerobak sampahnya belum lewat. Yang biasa nganterin belum lewat. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerumpi lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Sepi amat ya. Kurang doa apa kurang apa ya, Pak? Pakai peci udah. Wah, kelupaan lagi, stempelnya nggak ada di tempelnya. Menjaga mutu, tempe harus distempel. Ini minuman berapa nih? 1, 2, 3, 17. 17. Telepon kok berapa? Telepon kok kayak kalkulator. Tempe juga. Pesanan yang lain mana ini? Gelas kemarin ada 8, pecah 3, tinggal 12. Berapa sih ya? 8 pecah 3, tinggal berapa sih? Tinggal 5, kok 12? Oh, yang sisanya gelas tukang es sih. Wah, ini kurang ini. Biasanya ada ulatnya, ini tidak ada. Nah, ini yang diheranin ini mie, ini kenapa kusut semua ya? Laris manis. Laris manis. Halo. Halo, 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 halo. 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 Ya? Anda udah di sini aja kok, halo, halo, halo. Lagian mau diajakin. Kenapa baru datang sih? Kan pulang kampung. Pulang kampung? Heeh. Yang pulang aja belum ke kampung, lu udah kampung. Gimana sih, orang namanya juga orang mau pulang kampung, boleh dong. Ini dagangan lagi sepi-sepinya. Aduh, nggak usah ngomongin soal dagangan dulu deh. Yang penting, tau nggak, THR aja nggak pernah dibayar. Kata Kalau siapa? apa dibayar juga baru 25 Kata persen. siapa? Hah? Aisyah, kata siapa? Kata siapa? Kata saya. Masa tadi nggak denger saya Kata ngomong siapa? apa? Diem-diem dong. Kata siapa? Masalah THR sensitif. Diem-diem aja. Pokoknya untuk lebaran 10 tahun mendatang direaprel semuanya ya. Ih, gimana bisa setia kerja di sini? Ah, gue keluar juga deh nih. Ya, saya belum keluar, situ keluar. Ya, berhenti ya. Pokoknya kan ada udah tunjangan jaminan udah ada segala macam kok Ya masih. udah, sekarang gajinya naik dong. Hah, lu sih emang pegawai ngerepotin gua lu ya. Kalau enggak saya keluar. Orang pikirannya babar belas. Kalau enggak saya keluar. Ya ntar ini lagi dipertimbangkan. Kalau kenaikan gaji kan dari Ya disiplin. pertimbangkan mana timbangannya. Iya mana ya? Ajuin aja. Pokoknya ada beberapa pertimbangan. Apa? Ini udah sering terlambat masuk. Aduh, nggak usah saya deh, pegawai-pegawai yang lain juga suka terlambat, nggak ada yang protes. Tapi kan situ yang sering. Biar sering tapi selling point-nya tinggi. Iya, Om tapi ya? Om, bos. Panggil bos dong. Besok. Ya, ngomong-ngomong ini kamu harus promosi dong, keliling-keliling pakai toa. Halo, halo, halo. Kenapa sih? Wah, Bu Bos, Bu Bos, minta soto mie 3 di Jalan Kenanga tuh. Wah, gimana nggak kurang hebatnya nih pelayan. Inovasi baru. Oh, kita delivery juga sih ya? Delivery ya. Iya, tukang gerobak sampahnya belum lewat. Yang biasa nganterin belum lewat. Ya, kenapa nggak bos aja yang nganterin? Ya, saya kan keluar bos di sini loh. Bos tugasnya bukan nganterin. Saya kan pelayan, tugasnya Wah. bukan nganterin juga. Bos disuruh-suruh. Orang anak pantes-pantes. Udah pakai rompi begini. Kamu harus promosi, banyak-banyak promosi. Kemarin saya lihat nih di obrolan. Wah, lah kata siapa? Kata... Buka celah terus nih anak ya. Kamu gajinya mana sih? Kamu gajinya mau naik berapa? Ya kalau saya sih nggak banyak-banyak, 300. Kebiasaan, kemarin rumput dimakan. Mau naik berapa? Nggak banyak, 300%. 300% berarti 2000 ya? Naik. Laporin tenaga kerja loh. Oh iya. Ya pokoknya asal kerja rajin, ya kan kita dihitung dari ininya pemasukan juga, Sekarang dari gini, income gini, juga. Bos. Nggak usah rajin deh. Punya pelayan kayak saya aja tuh udah satu kelebihan. Mana ada coba pelayan body Pragawati gini? Yang kayak kamu banyak kemarin ngantri di mall. Ya tapi kan selling point-nya nggak begini. Lihat tuh, lihat nih. Selemeknya aja udah mirip. Tuh. Oh iya. Gimana orang-orang nggak Ini yang percaya? saya beli di Berlan situ ya? Udah pokoknya rajin-rajin deh kerja deh, dagangan lagi sepi. Duh, sepi soal sendiri kan, berhubung saya pulang kampung aja jadinya sepi. Biasanya juga banyak. Iya karena yang lu di datang. sini juga banyakan lalernya daripada pengunjungnya. Ya, yang penting ada pengunjung daripada nggak ada sama sekali. Jangan ngelendot ntar rubuh. Nggak kuat. Orang kok Ih. diomongin Udah minum obat belum sih? siapa? Ya, bos. Belum. Iya, bis darah tingginya kumat. Saya sih nggak darah tinggi. Jangan tukang marah. Nih, Pesan apa, Pak? Pesan apa? Enggak, saya numpang istirahat, Pak. Nyari alamat nggak ketemu-ketemu ya. Nyari alamat sih duduknya di warung. Brengsek. Silakan, Pak. Ini nih kayaknya bos juga. Pesan apa? Lihat temen saya nggak lewat sini tadi. Barusan! Susah punya bos gila. Apa kita bikin hotline service aja ya? Nah, ini. Nah, jangan diharapin dia mah ribut iya nih. Hai, halo Jack. Parto kok Jeg? Iya, tapi kalau gua manggil orang-orang tuh Jack. Santai aja, Jack. Sini Jack, layanin Jack. Jack, layan preman. Layanin Jack. Preman lagi di ini kan kok dikejar-kejar jadi preman. Buruan dipesen dulu. Ntar dulu, doi nggak tahu nih ya. Nyokap si Lau. Oh, Rabang dae gara. dah apa eh? Ngerti nggak? Ini jangan sampai gua cus nih. Maksudnya anak cus, cus, cus. Walaupun begini Woi, bukan. woi, woi, sekolah di mana sih lo? Biasa, 17. Oh, situ dong. 17 tahun yang lalu. Walaupun gini saya dulu bekas preman juga.